I tae atu te mahi a te tāngata ki ngā hokomaha i te rangi nei, mai te taritaritanga o ngā whare me te whenua e toru rā ki muri, kua noho kati tonu ngā hokomaha, engari nō te rā nei i tūwhera anō ai. Ko te mōniania o ngā whānau kei pau te wai, kei pau hoki ngā kai i roto i ō rātou whare, nā konā anō i karamuimuia ai ngā hokomaha i te ata nei. I te ata nei, oh, tērā pea 500 tāngata i te rārangi mai kia uru mai ki te toa hokomaha. Kua tae kē mai te rongo ki, ki a mātou nei ki tērā atu pito o te tāone, ā, kua tūwhera ngā kūaha i te rā nei. Nō reira, kua huihui katoa mai ngā, ngā tāngata o te rohe nei ki te hoko kai. Ehara i te mea he tino taumaha, ā, nōna kei te noho puihi. So kei te pai, and kāre e tino raru. Ā, āe, engari ia pō mēnā ka heke mai te ua, ka kohi wai, ko te, te tunu kai, ērā momo āhuatanga katoa. Te manaaki i te whānau, te manaaki i te hāpori, ā, ō tātou hoa ki ō tātou taha, koirā noa iho.